Listo, let's go. Vamos a comenzar un nuevo unboxing. En este caso vamos a conocer 3 modelos de keycaps de marca Redragon para que vos puedas customizar, personalizar tus teclados mecánicos de cualquier modelo de la marca Redragon. Modelo A130B larga SP Scarab. Tiene 3 colores. Vienen del teclado color blanco, pink o rosado y black o negro. Vamos a conocer las características entonces de estas 3 keycaps. Las keycaps son ideales para embellecer, para adaptar, para personalizar, customizar tus teclados. Aquí vemos las de color negro, las teclas de color negro. Recordemos, detalle no menor, estas keycaps sirven para cambiar. Si vos tenés un teclado negro o un teclado blanco, le pones algunas líneas, algunas teclas de color negro. Lo que tienen todas estas teclas, estas keycaps, es que son transparentes, por lo tanto, vos podés personalizar, customizar tu teclado mecánico, detalle no menor, tiene que ser mecánico y no de membrana el teclado. Y al ser transparentes, vos podés lucir aún más tu retroiluminación y personalizarlo. Las letras que vos quieras, las teclas que vos quieras, las podés cambiar de color negro, por un lado. Las teclas de color negro, que aquí viene con la herramienta para hacer el cambio. También tenés las keycaps de color rosa. Fondo transparente para que se luzca la retroiluminación. Las keycaps Scarab A130 son ideales para quienes desean personalizar sus teclados, darles un toque personalizado y mucho más cool según tus gustos, por supuesto. Y también tenemos las blancas, las teclas blancas. Otro detalle no menor es que son de material translúcido, transparente en el fondo, para que se pueda lucir lo que te decía, ¿no? La retroiluminación de tu teclado. ¿Cuál es la tecnología de estas keycaps Scarab? Estas teclas blancas, negras o rosas son de inyección doble disparo. Esta tecnología de teclas inyección doble disparo, compatibles con los teclados mecánicos Redragon, permiten que tengan mayor durabilidad estas teclas, prácticamente irrompibles, para que tu teclado mecánico quede espectacular. Muy bien, aquí tenemos los 3 modelos de keycaps Scarab, negras, blancas y rosas. Distribución latinoamericana, modelo español. ¿Esto qué significa? Viene con la N y viene con el Enter, con una tecla más ancha, más gruesa. Un detalle no menor, muchos amigos, pibes, pibas, que quieren configurar los teclados y personalizarlos, pueden comprar de manera como en equipo, digamos, los 3 keycaps y poner, por ejemplo, una franja en negro, otra franja en blanco y otra en rosado, por ejemplo. Cada uno lo puede customizar como quiera, poner los números de determinados colores, configurándolos y jugando con ellos, combinando como vos quieras, de eso se trata. ¿Cuál es la compatibilidad de estas teclas 105 keycaps Scarab? Son compatibles con los switches Redragon, MX o similares, al mismo tiempo con anclajes Dust Proof, teclados mecánicos tipo Cherry. ¿De qué se trata estos teclados mecánicos tipo Cherry? Son teclas especiales, como les decía, de distribución latinoamericana. Esto es todo. Si querés saber cuántos salen, cuáles son aún más sus características técnicas, tenés que ingresar a www.tecnoeshopcba.com o en las redes sociales @tecnoeshopcba. Y con estas teclas, con estas keycaps, podés personalizar tus teclados con los colores que vos quieras. Míralo, ponle me gusta, suscríbete al canal de YouTube y formá parte de la comunidad TecnoeShop CBA. Nos vemos en la próxima.